Walihada ketika dikatakan ditanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, adakah orang mukmin itu boleh tergelincir melakukan zina?" Katanya ada kalanya tergelincir. Ada kalanya, adakah orang mukmin akan tergelincir minum khamar? Katanya kadang-kadang orang mukmin akan tergelincir melakukan minum khamar. Adakah orang mukmin itu berdusta? Katanya tidak, orang mukmin tidak berdusta. Ya, ini diletakkan kalimat dusta itu mustahil bagi orang yang beriman, karena ciri khas kepada orang yang beriman yang paling kuat adalah jujur. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Surah An-Nahl ayat 98 muka surat 278. Surah An-Nahl ayat 98 muka surat 278. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون قل نزله روح القدس من ربك قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وَأُولَئِكَ هُمُ الْكَاذِبُونَ. Maksudnya, oleh itu apabila engkau membaca Al-Quran, maka hendaklah engkau terlebih dahulu memohon perlindungan kepada Allah daripada hasutan syaitan yang kena rejam. Sesungguhnya syaitan itu tidak mempunyai sebarang pengaruh terhadap orang-orang yang beriman dan berserah bulat-bulat kepada Tuhan mereka. Sesungguhnya pengaruh syaitan itu hanyalah terhadap orang-orang yang menjadikan dia pemimpin mereka dan orang-orang yang dengan sebab hasutannya melakukan syirik kepada Allah. Dan apabila kami tukarkan satu ayat yakni Al-Quran untuk menggantikan ayat yang lain yang dimansuhkan dan Allah memang mengetahui akan apa yang ia turunkan, berkatalah mereka yakni yang kafir, sesungguhnya engkau wahai Muhammad hanyalah seorang pendusta, padahal Nabi Muhammad tidak berdusta. Bahkan kebanyakan mereka tidak mengetahui hakikat yang sebenarnya. Katakanlah wahai Muhammad, Al-Quran itu diturunkan oleh Ruhul Qudus yakni Jibril dari Tuhanmu dengan cara yang sungguh layak dan berkhidmat untuk meneguhkan iman orang-orang yang beriman dan untuk menjadi hidayah petunjuk serta berita yang menggembirakan bagi orang-orang Islam. Dan demi sesungguhnya kami mengetahui bahawa mereka yang musyrik itu berkata sebenarnya ia diajar oleh seorang manusia, padahal bahasa yang mereka sandarkan tuduhan kepadanya itu ialah bahasa asing, sedang Al-Quran ini berbahasa Arab yang fasih yang nyata. Sesungguhnya orang-orang yang tidak beriman kepada ayat-ayat Allah tidak akan memberi hidayah kepada
petunjuk kepada mereka dan mereka pula beroleh azab yang tidak terpedi sakitnya. Sebenarnya orang yang tergamak berdusta itu hanyalah orang-orang yang tidak beriman kepada ayat-ayat Allah, dan mereka itu ialah orang-orang yang bertabiat berdusta. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, nawayna at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkura wa at-tadhkir wa an-nafa wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi, amin Allahumma amin. Dalam ayat yang ke-98 surat An-Nahl, Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita dan menerangkan bagaimana kita berinteraksi dengan Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'anul Karim kalamullah, firman Allah Subhanahu wa taala yang memiliki mukjizah, keluar biasaan. Pada lafaznya memiliki keluar biasaan, pada sastranya memiliki keluar biasaan, pada makna dan kandungannya. Sebagai mukjizah yang kekal diberikan oleh Allah untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana setiap mukjizah para nabi berakhir dengan wafatnya nabi, melainkan mukjizah baginda Rasulullah, yaitu Al-Quranul Karim yang berkekalan. Walaupun yang menerima Al-Quran yaitu Rasulullah sudah wafat dan kembali ke rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ia menunjukkan betapa agungnya ini Al-Quran, seakan-akan ia memberitahukan kepada kita bahwasanya Al-Quran ini turun ayatnya selesai, tapi maknanya tidak selesai, dan ia relevan di setiap zaman. Walaupun orang berubah, cara berfikir berubah, budaya berubah, kehidupan bermasyarakat berubah, dalam sistem pentadbiran pun berubah. Ya, semuanya berubah. Tetapi Al-Quranul Karim hingga hari ini sesuai walaupun segala-galanya berubah. Tidak ada satu undang-undang yang boleh relevan di setiap zaman walaupun orangnya sudah berubah. Berapa banyak perubahan-perubahan sistem dalam pentadbiran negara dengan perubahan yang berkuasa. Enagemen demi enagemen berubah. Tetapi Al-Quranul Karim tidak berubah hingga hari ini. Bahkan ianya justru mencabar kepada manusia di setiap zaman akan tanabbu'at, berita-berita yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quranul Karim. Dengan demikian, ini Al-Quran peninggalan yang amat berharga, ditinggalkan oleh baginda Rasulullah untuk umatnya yang berpegang kepadanya, maka tiada akan sesat. Dalam hadis baginda Rasulullah SAW, inni tarikum fikum as-saqalain, aku tinggalkan kepada kamu dua pusaka. Sebelum meninggal dunia, baginda mengamanahkan kepada umatnya dua hal untuk tidak untuk yang berpegang kepadanya tidak akan mungkin sesat selama-lamanya. Lan tadillu ba'di abada. Katanya, kamu tidak akan sesat setelah aku selama-lamanya bila dua pusaka yang aku tinggalkan kepada kamu, kamu jaga. Yang pertama adalah kitabullah, hablul mabdud, tali yang menghubungkan antara Allah Subhanahu wa ta'ala dengan hambanya. Risalah, surat, message dari Allah kepada hambanya setiap zaman, bukan hanya para sahabat sahaja. Seakan-akan Al-Quran turun di setiap zaman. Di zaman kita sekarang, Quran seakan-akan baru turun. Generasi yang akan datang seakan-akan baru turun untuk generasi yang akan datang. Sesuai di setiap zaman. Kitabullah, kitab Allah yaitu Al-Quranul Karim, wa itrati ahlu baiti, dan keluarga aku. Dalam riwayat yang lain, sunnati, dan sunnah aku, yakni beriringan antara keduanya, antara Al-Quran sebagai wahyu dan as-sunnah sebagai wahyu juga. Praktikalnya adalah melalui orang-orang yang memahami Al-Quran dan memahami as-sunnah. Oleh sebab itu disebutkan oleh Nabi, bukan hanya Quran secara tekstual, bukan hanya sunnah secara tekstual, tetapi orangnya, wa itrati ahlu baiti, dan keluarga aku, yakni orang-orang yang dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam,
kedekatan dengan Rasulullah itu melalui hubungan kekerabatan dan kedekatan kepada Rasulullah melalui hubungan intisab al-ilmi, hubungan dekatnya keilmuan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang boleh menerjemahkan Al-Quran dan juga menerjemahkan As-Sunnah. Jadi dengan demikian tidak dapat dipisahkan antara keduanya. Pada masa yang sama tak boleh ada orang boleh paham Quran direct langsung. Saya mau paham Quran, saya nak baca terus, tak mau rujuk kepada tafsir, tak mau rujuk kepada ulama. Saya nak baca hadis, nak paham terus, tak mau rujuk kepada Bukhari, tak mau rujuk kepada Muslim, tak mau rujuk kepada Ibn Hajar Asqalani. Saya mau paham langsung. Tidak mungkin terjadi. Tidak mungkin orang boleh paham, melainkan merujuk kepada orang-orang yang memahami dan menafsirkan akan Al-Quranul Karim. Oleh sebab itu Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan dalam Al-Quranul Karim kepada baginda Rasulullah, kami turunkan kepada engkau adzikr in Quran litubayyina, untuk kamu terangkan kepada orang. Ya, ini kalau Quran itu boleh dipahami langsung, untuk apa Nabi nak explain? Untuk apa Nabi nak tafsirkan? Kalau orang semua boleh paham. Kenapa Nabi masih menafsirkan? Karena perlunya orang memahami Al-Quran melalui orang yang memahami Al-Quranul Karim. Oleh sebab yang demikian, berbicara tentang adab kepada Al-Quranul Karim. Yang pertama, ia adalah satu mukjizah. Fa'idha qara'ta Al-Quran, kalau kamu ingin membaca Al-Quranul Karim, fasta'id billah, maka hendaklah kamu berlindung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala minasyaitan ar-rajim, daripada syaitan yang direjam. Ayat ini berbicara tentang bagaimana syaitan berusaha untuk mengganggu manusia, khususnya ketika membaca Al-Quranul Karim. Walaupun syaitan mengganggu manusia di setiap saat dan di setiap tempat, tetapi ketika membaca Al-Quranul Karim, ia adalah lebih bersemangat untuk mengganggu agar supaya membaca Al-Quranul Karim tidak sampai kepada matlamat Al-Quran, message Al-Quran yang ditujukan kepada si pembaca. Cambaran yang paling berat bagi syaitan adalah manusia ikut Quran. Oleh sebab itu, manusia dikelirukan kepada Al-Quranul Karim, baik dijauhkan, tidak membaca, atau dikelirukan untuk memahaminya. Oleh sebab itu, ketika membaca Al-Quranul Karim, diperintahkan untuk berlindung kepada Allah daripada syaitan, supaya tidak diganggu atau dikelirukan. Pernah satu hari baginda Rasulullah SAW membaca Al-Quranul Karim, ketika turun ayat Al-Quran kepada baginda Rasulullah, syaitan masuk dalam situ. Syaitan masuk maksudnya menambahkan. Jadi Nabi ketika membaca Al-Quranul Karim, turun daripada Allah melalui Jibril alaihissalam, kemudian diceritakan tentang sifat-sifat ketuhanan, lalu kemudian syaitan campur tangan. Tilkal gharaniqul, mereka itu dah berhala-berhala, gharanik, namanya hadisul gharanik. Diceritakan bahwasanya syaitan menyampuk bacaan Quran yang dibaca oleh Nabi sehingga mengelirukan kepada kaum musyrikin, tengok Muhammad setuju dengan berhala-berhala kita. Padahal itu suaranya syaitan, bukan suaranya baginda Rasulullah SAW. Campur tangannya syaitan ketika baginda Rasulullah membaca Al-Quranul Karim, apatah lagi yang lainnya ketika membaca Al-Quran. Oleh sebab itu, kita diperintahkan ketika membaca Al-Quranul Karim untuk berlindung kepada Allah daripada syaitan yang direjam. Sejauh mana syaitan itu mempunyai kuasa untuk mengganggu manusia? Dalam sejarah, peperangan yang paling lama dan tak berpenghujung, peperangan syaitan dengan manusia. Setiap peperangan di atas muka bumi ini bila bertukar generasi, maka selesailah perang. Perang dunia pertama selesai, ya kan? Perang dunia kedua pun selesai, dah bertukar dah, ya kan? Tak tahu perangan dunia ketiga, Allahu a'lam. Falhasil dengan pertukaran generasi, maka selesailah peperangan itu, kecuali perang dengan syaitan. Tak selesai-selesai, walaupun generasinya bertukar. Daripada zaman Nabi Adam sampai sekarang sudah berapa generasi. Masih tetap makhluk yang sama yang memerangi, yaitu iblis. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman,
Jadi pada hakikatnya permusuhan yang peperangan terjadi itu antara peperangan syaitan dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi dia tak boleh lawan kepada Allah. Dia tahu dirinya hamba, dirinya makhluk. Nah, kita kalau tengok bagaimana syaitan itu berbicara kepada Allah Subhanahu wa taala, kita tahu batasan kelemahan yang ada pada syaitan, tapi dahsyat dan dengki serta geram serta sombongnya itu makhluk yang lemah. Sudahlah lemah tapi sombong. Siapa dia? Syaitan. Katanya begini. Ketika diusir oleh Allah Subhanahu wa taala, syaitan mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, kata-katanya direkod oleh Allah. Katanya, qala rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'atsun. Ya Allah, dia minta, Rabbi, wahai Tuhanku, fa'anzirni ila yaumi yub'atsun. Berikan saya masa sampai hari kiamat, minta panjang umur. Dia tak tanggung-tanggung, minta panjang umur sampai hari kiamat. Wih, boleh tahan juga di hidup selama ini kan. Dahsyat itu sombong dan dengki, marah kepada orang. Dia boleh tahan semata-mata untuk menyesatkan manusia. Fa'ambirni ila yaumi yub'atsun. Allah Subhanahu wa taala berfirman, qala fa innaka minal munzirin. Kamu minta, ya, aku beri kepada kamu masa. Ila yaumil waqtil ma'lum, pada waktu yang aku tentukan. Kamu minta panjang umur sampai hari kiamat, Allah memberikan masa sampai ditentukan oleh Allah Ta'ala. Adakah sampai hari kiamat atau tidak, terpulang kepada Allah. Adakah syaitan akan dimatikan atau tidak, terpulang kepada Allah SWT. Ujung-ujungnya pasti akan mati juga. Tapi bila, Allahu a'lam. Hanya diberitahukan, ila yaumi waqtil ma'lum, pada waktu yang hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, qala fa bi'izzatika la'uwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasi. Kalfa bi'izzatika, dia bersumpah, syaitan bersumpah, demi siapa? Demi kekuasaanmu ya Allah, demi kemuliaanmu ya Allah, demi keperkasaanmu ya Allah, aku akan sesatkan manusia-manusia ini kecuali hamba-hambamu yang ikhlas. Dia tak kata demi kekuatan aku yang pandai menipu, demi tipu muslihat yang aku miliki untuk menipu manusia. Dia kata fabi'izzatika, dengan kekuasaanmu ya Allah, dengan keperkasaanmu ya Allah. Dia tahu dia tak boleh nak lawan kekuatan dia dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dia tak cabar Allah Subhanahu wa taala, aku juga berkuasa. Tidak. Dia tak cabar Allah, dia masih dengan manusia ialah, tapi dengan Allah Subhanahu wa taala fabi'izzatika. Kalau dipikir-pikir kan, syaitan itu dengan Firaun lebih teruk Firaun. Syaitan itu masih bersumpah demi Allah. Firaun, aku Tuhan kamu tertinggi. Manusianya kalau kejam lebih kejam daripada syaitan. Kalau bi'izzatika, dengan keperkasaanmu ya Allah, aku akan celakakan hamba-hambamu semuanya illa ibadaka minhumul mukhlasin, kecuali hamba-hambamu yang ikhlas. Jadi dalam hal ini syaitan tidak memiliki kekuatan yang kuat, tetapi ia memanfaatkan apa yang dicipta oleh Allah pada manusia, bebas dalam memilih. Manusia punya kebebasan memilih. Ini hak, ini batil, ini ma'ruf, ini mungkar, ini benar, ini salah. Manusia boleh memilih yang mana satu. Adakah orang yang tidak tahu bunuh diri itu adalah salah? Yang melakukan bunuh diri itu tahu kalau itu salah, tapi dia buat. Apa motifnya? Dia punya kuasa untuk memilih. Syaitan memanfaatkan pada bahagian pilihan manusia untuk diganggu, supaya dia memilih apa yang diinginkan oleh syaitan. Syaitan itu tidak punya pistol. Ayo ikut aku, saya cakap pada masa menipu kepada Nabi Adam alaihissalam. Apa yang dikatakan oleh syaitan?
Kata, ya Adam, kamu tahu tidak kenapa Allah larang kamu makan ini buah-buahan ini? Namanya syajaratul khuldi. Nah, itu kan Allah sebut dalam Quran, fala taqraba hadhihi asy-syajarah. Kamu wahai Adam dan Hawa jangan dekati ini pokok. Allah tak sebutkan pokok khuldi. Hanya sebut syajarah, pokok. Iblis bagi tahu kepada Adam. Katanya, kenapa Allah melarang kamu mendekati pokok khuldi? Apa khuldi daripada khulud? Khulud itu kekal. Jadi pokok itu dipakaikan pakaian kekal. Kalau kamu makan buah ini, kamu akan kekal. Jadi ditazyin, dihiasi dulu. Benda yang maksiat itu dihiasi untuk indah. Tahu tidak kenapa kamu dilarang untuk makan pokok khuldi ini? Kalau kamu makan pokok ini, kamu akan jadi malaikat atau kamu kekal di surga. Imma an takuna malakaini atau takuna minal khalidin. Kalau kamu makan, kamu akan jadi malaikat. Gambarannya, bayangan jadi malaikat kan seronok, taat kepada Allah, dekat dengan Allah, hanya perintah Allah dilaksanakan semua, ada dekat dengan surga, dekat dengan keindahan-keindahan. Siapa tak mau di situ? Au takuna minal khalidin. Atau kalau kamu tak jadi malaikat, kamu jadi makhluk yang kekal dalam surga. Kalau makan buah khuldi, buah kekal. Faham dong? Jadi kerja syaitan itu was-was mengganggu. Jangan terima rasuah. Kalau hadiah tak apa. Jadi rasuah tak boleh. Kalau rasuah itu diubah jadi hadiah, boleh. Tapi kan praktikalnya sama-sama. Cuma bezanya, ini bukan rasuah, ini hadiah. Oke. 50. Atau katanya muqabil maslahah atau riba. Riba haram. Kalau faedah bank, oke lah. Terzid. Bukan maksiat. Allah kan maha ghafur, maha rahim. Lagipun manusia ini kan dicipta oleh Allah. Kan Nabi bersabda, semua anak Adam itu mesti berbuat dosa. Dan sebaik-baik orang yang berdosa adalah orang bertaubat. Buat dia dosa, nanti taubat. Curi dia, nanti pergi umrah. Ambil dia duit orang, tak apa. Nanti pergi haji kan semua dosa diampunkan. Itu kan dalam haji dia katakan, orang kalau pergi haji, balik daripada haji, semua dosa-dosanya diampunkan umpama bayi baru lahir. Buat saja apa saja, nanti pergi ke haji tahun depan berapapun tak apa. Yang penting balik dalam keadaan dosa diampunkan. Tesin. Nah tipu siapa dia? Tapi kan guna ayat, guna hadis, itu syaitan sudah expert dalam hal ini. Itu syaitan ada kuliahnya juga tuh ya, kuliah dalam menipu. Tahu apa yang dikatakan kepada Nabi Adam alaihissalam ya? Kalau kamu makan, kamu akan jadi malaikat atau kamu kekal. Tak cukup itu. Wa qasamahuma inni lakuma laminat nasihin. Wallahi, demi Allah, dia guna sumpah dia gunakan nama Allah, bersumpah dia. Wa qasamahuma, dia bersumpah dengan nama Allah. Inni lakuma, sesungguhnya saya ini laminan nasihin, adalah orang-orang menasihati kepada kamu. Ya lantik, siapa lantik dia penasihat? Tak ada, dia lantik diri sendiri. Intinya, syaitan tidak punya kuasa apa-apa melainkan hanya was-was. Dimanfaatkan kekuasaan yang ada pada manusia untuk memilih. Pada bahagian itu syaitan akan masuk. Walihada dalam Al-Quranul Karim juga ketika di akhirat nanti. Di akhirat katanya waqala syaitan lamma qudiya al-amr. Hari kiamat sudah terjadi, semua di akhirat berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang diganggu dan disesatkan oleh syaitan komplain kepada Allah Subhanahu wa taala, ini semua gara-gara syaitan, ini gara-gara iblis, ini gara-gara iblis pun dihabiskan, dibebankan kesalahan manusia. Ya Rab, aku buat ini gara-gara syaitan, aku buat ini gara-gara syaitan. Syaitan jawab kepada orang yang condemn kepada syaitan. Katanya,
Innallaha wa'adakum wa'dal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah menjanjikan untuk kamu janji yang benar. Saya juga janji, tapi saya tipu kamu. Katanya, fala talumuni walum anfusakum. Saya tak punya kuasa untuk paksa kamu ikut saya. Saya tak ada. Dia sendiri mengaku, saya tak punya kuasa untuk paksa kamu. Illa an da'autukum fastajabtum li. Saya ini hanya iklan saja, promote saja kepada kamu, offer saja kepada kamu. Illa an da'autukum, saya hanya mengajak, menjemput, mengundang, hantarkan surat jemputan daripada syaitan. La hawla wala quwwata. Allah yakhrib baitak ya syaitan. Fastajabtum li, kamu terima jemputan saya, kamu ambil saya punya undangan. Fala talumuni walum anfusakum, kamu jangan maki saya, maki diri kamu sendiri. Siapa suruh ikut? Ma'ana bimusrikhikum, saya tak boleh teriak minta tolong kepada kamu. Wala antu bimusrikhiyah, kamu tak akan mungkin boleh berteriak minta tolong kepada al-musrikh, orang yang berteriak minta tolong. Orang kalau mau tolong, tolong, dia angkat suara kan. Syaitan kata, aku tak boleh teriak minta tolong kepada kamu, kamu pun tak ada guna berteriak kepada aku, minta tolong kepada aku. Itu kata-kata yang akan diungkapkan oleh syaitan kepada followersnya nanti, netizennya syaitan. Semoga Allah lindungi kita. Tak mau jadi follower syaitan, wala netizennya syaitan. Wallah, dengar pun geram. Wallah, tapi itu akan dikatakan. Yang pelik, kita dah tahu, kita baca dalam Quran, itu hakikat dan itu benar, masih ikut juga. Jadi yang akan ikut syaitan ini kan, coba ingat kata-kata itu. Dengar pun punya geram. Tapi itulah yang berlaku kepada orang-orang yang tertipu dengan tipu muslihat asyaitan. Walihada diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, syaitan ini kekuatannya bisik, was-was, dia tak punya kekuatan yang kuat. Tapi permasalahannya, kekurangan yang ada kepada kita manusia yang diganggu oleh syaitan, kita tak boleh berhadap langsung dengan dia. Karena dia halus. Jadi siapa yang boleh melindungi kita daripada syaitan? Kalau kita lawan dengan manusia dengan manusia, mungkin kita ada sesuatu yang boleh kita gunakan untuk bela diri. Tapi nak lawan kepada syaitan, nak lawan dengan macam mana? Tidak ada tempat untuk kita dapat melawan kepada syaitan kecuali fasta'ir billah. Hanya dia yang maha kuasa subhanahu wa ta'ala yang boleh melindungi manusia daripada gangguan syaitan. Kenapa kita diajarkan di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, katanya, kalau kamu makan baca bismillah, kalau kamu masuk rumah baca bismillah. Yang baca bismillah ketika makan, syaitan tidak makan bersama dengannya. Kalau masuk rumah baca bismillah, syaitan tunggu keluar. Kalau baca doa masuk masjid, syaitan tak masuk dalam masjid. Itu syaitan tak pergi ke klub. Dah cukup dah, syaitan tengok klub dah boring dah. Untuk apa dia punya geng di situ? Tak ada syaitan di situ, dah cukup syaitan manusia yang ada kat situ. Syaitan akan cari yang datang ke tempat macam ini. Ya kan, balik daripada kerja, alah, Jumat dah letih dah. Minggu depan kan ada. Nanti jam pula nak pergi Masjid Mu'ad Penjabal itu kan. Nak parking susah pun juga. Tengok live streaming saja. Ini tak tegur yang tengok live ya, tak ada maksud fasik. Tapi jangan sampai seperti itu. Kalaupun akan tengok live streaming, jangan motifnya malas untuk hadir. Karena usaha syaitan itu bila tidak mampu membawa manusia melakukan maksiat, ia akan berusaha untuk manusia melakukan ketaatan yang less, yang kurang, berbandingkan yang lebih. Jika tak berjaya menyesatkan manusia untuk melakukan maksiat, diajak untuk meninggalkan yang baik.
bila tidak mampu berusaha memaksa manusia untuk meninggalkan yang baik, melakukan baik yang kecil untuk tidak melakukan baik yang besar. Walhasil ingin manusia ini gagal. Itu saja kehendak daripada syaitan. Faham dong? Oleh hada dalam hadis, kalau orang keluar daripada rumahnya lalu kemudian dia baca doa, Bismillahirrahmanirrahim, tawakkaltu ala Allah wa la hawla wa la quwata illa billah, hudita wa kufita wa wuqita. Maka dia dijaga, dipelihara, dicukupkan. Kata syaitan mengatakan kepada syaitan yang lain, macam mana kita nak kacau orang yang keluar daripada rumahnya baca doa tadi, dijaga, dicukupkan, dilindungi. Nak kacau macam mana? Artinya kalau orang keluar daripada rumah tak baca doa itu, artinya syaitan akan menemani kepada dia. Terlepaslah berjaya atau tidak mengganggu orang itu, tapi ditemani oleh syaitan. Apa sebabnya? Tak baca doa. Yang baca doa, keluar daripada rumah, katanya hudita, kamu akan diberi petunjuk. Wa wuqita, kamu akan dipelihara. Wa kufita, kamu akan dicukupkan daripada segala bahaya. Di situ syaitan akan mengatakan bagaimana kita nak kacau orang yang diberi petunjuk, dipelihara dan dicukupkan daripada segala bahaya. Tak boleh nak dekat. Dengan apa? Dengan bodyguard, dengan pengawal, dengan askar, dengan polis. Tidak. Dengan zikir tadi, dengan ingat kepada Allah tadi, itu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang dapat melindungi manusia daripada syaitan adalah Allah Subhanahu wa taala. Oleh hada ba'dul arifin mengatakan kalau orang ada hasrat ingin melakukan maksiat, sebut dalam hati dengan Allah, dengan daripada hatinya, supaya sebutan Allah itu akan menghilangkan bisikan syaitan untuk mengganggu manusia. Walladzina idza fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dzakaru Allah astaghfiru lidunubihim, dan orang-orang yang ingin melakukan perbuatan maksiat dan keji, maka dia mengatakan dzakarullah, mengingati Allah. Macam tu. Sebut daripada sini, daripada hati. Terus alihkan kepada yang lainnya, maka ianya menjadi satu asbab untuk tidak mudah terganggu oleh syaitan. Faham dong? Jadi ayat ini berbicara, fa idza qara'tal Qur'an, kalau kamu ingin membaca Quran, fasta'id billah, berlindunglah kamu kepada Allah daripada syaitan yang direjam, agar supaya ketika kamu baca Quran tiada gangguan daripada syaitan. Ayat ini juga mengajarkan kepada kita ketika membaca Al-Quranul Karim, hendaklah kita memahami 3 hal penting. Yang pertama, ini Quran firman Allah. Fa idza qara'tal Quran, kalau kamu baca Quran, apa itu Quran? Firman Allah. Yang kedua, kita menghadirkan ini firman Allah disampaikan oleh Rasulullah. Ini kan ayat fa idza qara'ta, kalau kamu wahai Rasulullah membaca Quran. Ayat ditujukan kepada siapa? Kepada Rasulullah. Ya, maksudnya Rasulullah dan semua umatnya, tapi tertuju pada ayat tersebut kepada Rasulullah. Artinya apa? Allah ketika menurunkan Quran kepada Rasulullah SAW. Jadi ketika membaca Al-Quran, bukan hanya kita meyakini ini firman Allah Subhanahu wa taala, ini adalah juga firman Allah yang dibawa oleh Rasulullah yang jujur, yang amanah, yang menyampaikan Al-Quranul Karim. Yang ketiga adalah menghadirkan Qurannya itu sebagai message. 3 hal penting ketika membaca Al-Quranul Karim: menghadirkan Allah sebagai yang menurunkan Al-Quran, menghadirkan Rasulullah sebagai menerima Al-Quran, menghadirkan message atau Quran itu sebagai message daripada Allah kepada kita. Dengan begitu, coba kita kalau bicara dengan dengan orang besar, mau dengan raja, mau dengan sultan, mau dengan siapa maka kita akan tertumpu pembicaraan itu. Kita tak akan paling ke kanan atau toleh kanan atau toleh kiri. Kita fokus. Siapa? Tuanku. Orang nomor 1. So kita fokus dengan dia. Gatal pun tak berani untuk menggaruk. Ya kan? Terlalu kalau sudah kita dalam keadaan protokol dengan so kita. Semua pergerakan itu rapi. Apa sebabnya? Adat. Protokol. So ini kita di dunia sudah ada sistem seperti itu. Lah kalau dengan Allah Subhanahu wa taala,
Kita boleh tak baca Quran sambil berbaring macam tu ke, macam baca majalah ke, atau pegang Quran macam ni, wala baca Quran sambil angkat kaki macam tu. Firman-Nya Allah Subhanahu wa taala. Coba kalau kita bercakap dengan orang bersarangkan kaki, kena halau kita. Berbicara dengan Allah, membaca Al-Quranul Karim, adab, hadap kiblah baca Quran, berwudu, jangan fokus kepada yang lainnya. Jauhkan itu handphone ketika membaca Al-Quranul Karim. Wa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu. Kalau Quran dibaca, istami', hadirkan maksud untuk mendengar, lalu ansitu, diam. Diam itu bukan hanya mulut, diam hati juga, tidak fokus kepada yang lain, fokus kepada Al-Quranul Karim. La'allakum turhamun, kamu akan diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Fahimtum? Fa idza qara'ta al-Qur'an fasta'id billahi minasyaitan ar-rajim. Ada beberapa ayat mengenai hikmah di sebalik kita membaca Al-Quran Al-Karim. Kalau ada orang datang kepada Imam Abu Hanifah, katanya, ya Imam, saya ini punya harta, saya simpan di bawah tanah, tapi saya lupa di sebelah mana. Bolehkah Tuan Imam beritahu kepada saya di mana saya simpan saya punya harta? Dia yang simpan, tanyanya kepada orang yang tak menyimpan. Kata Imam Abu Hanifah mengatakan, kalau kamu tanya dalam bab fiqh, saya boleh jawab. Kata orang bertanya, kamu kan imam, makanya. Seakan-akan imam tahu semua benda. Katanya, oke, nanti malam, kamu bangun malam, wudu dan sholat. Lepas itu minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya tunjukkan kepada kamu di mana kamu simpan kamu punya harta. Bangun malam, pergi wudu, nak takbiratul ihram. Betul lah, aku simpan kat situ tuh. Terus pergi ambil itu barang, kali jumpa esok pagi, jumpa Imam Abu Hanifah. Imam, jazakallah khair, terima kasih, aku dah jumpa. Kalau bila kamu jumpanya? Masa aku bangun pagi sebelum subuh tu, bangun malam wudu, nak takbiratul ihram, aku ingat. Di situ. Kata Imam Abu Hanifah, macam itulah ketika kamu diganggu oleh syaitan, ketika nak berbuat kebaikan, time tu syaitan akan kacau. Akhirnya lah solat malam, dia tengok macam mana syaitan kasih ingat di mana dia simpan dia punya duit. Time dia nak bangun malam, ketika ingin menghadap kepada Tuhan, jangan tertipu dengan syaitan. Kata Imam Busiri, wa in huma mahadakan nusha fattahmi da'mad dalam qasidah Imam Busiri, wa in huma mahadakan nusha fattahmi, hati-hati kamu daripada hawa nafsu dan syaitan. Jangan percaya kepada keduanya walaupun menasihati yang baik. Hatta menasihati yang baik pun juga itu ya dia beritahu kepada Nabi Adam tu kan, saya penasihat kepada kamu, padahal penasihatnya dalam untuk hal yang mungkar. Naam. Wa khalifin nafsa wa syaitana wa asihima, barakallahu fik. Wa khalifin nafsa wa syaitana wa asihima wa inhuma mahadakan nusha fattahimi. Jelas ya walad? Hada berkenaan dengan bagaimana syaitan bila ingin mengganggu seseorang, maka dia melalui pintu-pintu yang kelemahan yang ada pada manusia. Innama sultanuhu 'alal ladzina yatawallawnahu wal ladzina hum bihi musyrikun. Sesungguhnya kekuasaan yang ada pada syaitan adalah bagi orang-orang yang menjadikannya sebagai wali. Yani syaitan ini tak punya kuasa kepada orang yang tak mau taat, tapi dia punya kuasa kepada orang yang mau dengar, yang mau taat. Al-innama sultanuhu, kekuatan yang ada pada syaitan, alal ladzina, kepada orang yatawallawnahu, yang menjadikan syaitan sebagai wali. Maksudnya sebagai syaitan sebagai ikutan. Yang mahu mengikut atau menjadikan syaitan sebagai ikutan, ya, dia akan terpengaruh dengan syaitan.
dia akan tertipu dengan syaitan. Ambil duit, nanti taubat. Rasuah tak apa, nanti insaf. Curi, nanti sedekah. Ambil riba, itu bukan riba, itu apa namanya, faedah daripada bank. Apa nama, ambil walhasil apa sajalah dengan apa namanya tazyin, hiasan-hiasan yang boleh dilakukan oleh syaitan. Innama sultanuhu 'ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi musyrikun. Sesungguhnya kekuasaan yang ada pada syaitan pada orang-orang yang menjadikannya sebagai ikutan atau kepada mereka yang menyekutukan syaitan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa idza baddalna ayatan makana ayatin wallahu a'lamu bima yunazzilu qalu innama anta muftar. Kalau kami menggantikan ayat dengan ayat yang lain, berbicara tentang an-nasakh, tentang nasakh, penghapusan dalam Al-Quranul Karim. Kita dalam Quran ini, Allah Subhanahu wa ta'ala memiliki sistem dalam penurunan Al-Quran. Ada kalanya hukum itu boleh berlaku di satu masa, lalu kemudian hukum itu dihapus di masa yang lain. Dalam Quranul Karim, ketika Allah ingin mengharamkan khamar, itu ada berperangkat. Yang pertama, Allah bagi tahu, la taqrabus sholata wa antum sukara. Kamu jangan dekat salat ketika kamu dalam keadaan mabuk. Yakni ayat yang berbicara larangan salat dalam keadaan mabuk. Maka dengan demikian difahami, kalau mabuk bukan waktu salat, maka boleh saja. Berarti dalam hal ini mereka bermabuk ketika waktu salatnya dapat dielakkan. yakni waktu selepas subuh dan selepas isya. Karena daripada zuhur sampai isya, waktunya berdekatan. Sementara masa mabuknya kalau panjang, maka akan tertinggal salat ataupun salat dalam keadaan mabuk dan tidak sadar. Jadi ayat ini berbicara tentang larangan untuk mabuk ketika sembahyang. Difahami, kalau tidak sembahyang, boleh mabuk. Yang kedua, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima itsmun kabirun wa manafi'u lin-nas. Mereka bertanya kepadamu tentang khamar dan juga judi. Katanya pada keduanya itu ada dosa dan ada manfaat. Manfaatnya orang jual khamar dapat duit. Tapi dosanya lebih besar daripada manfaatnya. Allah berfirman pada ayat ini, pemberitahuan ini khamar bahaya. Tapi belum dikatakan jangan minum. Sampai turunlah ayat yang ketiga, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan fajtanibuh. Sesungguhnya khamar ini adalah kerja syaitan, maka jauhilah. Jadi ada beberapa ayat yang berbicara tentang khamar, ada 3 ayat. Yang pertama, larangan mendekati sholat dalam keadaan mabuk. Artinya mabuk ketika tidak sholat. Masih minum khamar. Berarti waktu itu orang masih minum khamar. Yang kedua, diberitahukan khamar ini bahayanya besar. Di sini, mulai orang kurang minum, tapi masih minum. Ketika perintah fajtanibuh, tinggalkan, ini sudah hukumnya haram. Barulah di sini haram minum khamar. Berarti ayat yang mengatakan jangan mendekati salat dalam keadaan mabuk, artinya boleh mabuk ketika di luar salat, sudah tidak lagi dipakai. Ayatnya ada, tapi hukumnya sudah tidak berlaku karena yang terakhir adalah pengharaman khamar itu sendiri. Jadi ada hukum yang dimansuh, yang dihapus mengikut keadaan yang sesuai. Khamar waktu itu, orang minum khamar itu macam minum air mineral. Tak boleh lepas dari khamar. Dah sebati dengan khamar. Untuk mengharamkannya, proses. Maka dibatasi satu masa sampai pada akhirnya mereka ready untuk tinggalkan khamar, barulah khamar itu diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah berfirman dalam ayat ini, kami tidaklah menghapus satu ayat
dengan ayat yang lain, melainkan ada hikmah pada penghapusan itu. Namun sebahagian orang menuduh, tengok Muhammad tak konsisten. Hari ini cakap ini, esok nanti apa dicakap dimansuh, dihapus. Kalau betul dia seorang yang konsisten, dia tak akan hapus apa yang dia cakap sebelumnya. Maka dia pendusta. Katanya begitu. Innama anta muftar. Ini kamu adalah penipu atau kamu adalah pendusta. Jawab kata Allah Subhanahu wa taala, beritahu kepada mereka, bal aktsaruhum la ya'lamun, qul nazzalahu ruhul qudusi min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa busyra lil muslimin. Katakan kepada mereka, kalau engkau ini hanya menerima wahyu daripada Ruhul Qudus, yakni Jibril alaihissalam, kenapa tidak dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala? Yang turunkan Quran itu kan Allah, bukan Jibril. Ya, karena untuk mengangkat darjat Jibril sebagai petugas yang ditugaskan oleh Allah membawa Al-Quranul Karim. Nazzalahu Ruhul Qudus, merujuk kepada yang membawa Al-Quran sebagai wahyu kepada baginda Rasulullah adalah Ruhul Qudus. Maka Allah Subhanahu wa taala menisbahkan ayat itu kepada Jibril sebagai pembawa, bukan sebagai yang menurunkan. Yang menurunkan adalah Allah Subhanahu wa taala, lisabbital ladzina amanu, untuk memberikan kekuatan kepada hati orang-orang yang beriman dan sebagai petunjuk dan kabar gembira bagi orang-orang yang berserah atau muslim, yakni berserah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan demikian turunnya Al-Quranul Karim, adanya nasikh dan mansukh adalah menjadi ujian kepada orang-orang untuk percaya, bagi orang-orang yang diberi ketetapan dalam hatinya, dan menyebabkan kepada mereka yang tidak kuat imannya atau musyrik atau mereka orang kafir mencari hilah atau mencari ruang untuk mentuhmah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam agar supaya manusia yang lain enggan untuk mengikuti Rasulullah. Killing of character. Dahulu pun orang ketika ingin menjauhkan manusia daripada Rasulullah, yang dituduh itu Rasulnya, yang dituduh firmannya. Ini firman, kata-kata yang dibawa oleh Muhammad adalah daripada syaitan. Ini kata-kata yang dibawa oleh Muhammad adalah daripada orang Kristen. Ini yang dibawa oleh Muhammad adalah daripada jin. Ini adalah dongeng. Itu yang dihentam firmannya. Ada kalanya yang dihentam orangnya. Kadang-kadang kedua-duanya. Apa tujuannya? Untuk menjauhkan manusia daripada beriman. Nabi dituduh gila. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menafikan, "Ma sahibukum bimajnun." Sahabat kamu itu tidak gila. Maksudnya tuduhan orang kepada Rasulullah sebagai orang gila. Apa sebabnya? Kalau orang gila, siapa akan dengar cakapnya? Jadi dibunuh karakternya dulu. Ini gila. Oh, satu lagi mengatakan, bukan, dia bomoh. Kalau bomoh datang daripada jin. Oh, bukan, dia adalah sihir. Oh, bukan, dia ini adalah penyair. Walhasil menghentam kepribadian Nabi agar supaya tak ada orang percaya kalau dia adalah utusannya Allah. Kalau orang percaya dia sebagai utusan Allah, semua akan ikut. Karena siapa yang tak ada nilai kepercayaan kepada ketuhanan, semua orang percaya adanya Tuhan. Tapi ketika dikelirukan kalau ini adalah bukan utusan Tuhan dengan macam-macam tuhmahan tadi, tujuannya adalah killing of character, membunuh karakter kepribadian Nabi untuk tidak diikuti oleh masyarakat. Oleh hal dikatakan ini adalah pendusta. Pada ayat yang berikutnya ini adalah walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Ini bukan wahyu dia dapat daripada Allah, ini manusia ajar kepada dia. Nabi ada duduk dengan seorang Kristen, ada mengatakan namanya Jabir, ada pula mengatakan namanya Bal'am. Falhasil berdakwah kepada orang Kristen. Tengok dia duduk dengan orang Kristen, ilmu ya ini kata-kata yang dia ucap tuh daripada Kristen tuh, daripada agama dia tuh. Innama yu'allimuhu bashar. Jadi kalau kita tengok dalam sejarah, tuhmahan orang-orang yang tak beriman kepada Nabi, tuhmahnya bercanggah satu dengan yang lain.
ingin membuktikan kalau mereka pun tak konsisten dalam menuduh kepada Rasulullah. Jadi Nabi ini sebenarnya apa? Penyair, penyihir, momoh, atau gila, atau apa? Kamu sendiri tak sepakat. Faham? Menunjukkan tuduhan mereka tidak berasas. Nah, alladzi yulhidunahu ilaihi a'jamiyun wa hadha lisanun arabi. Ini Quran bahasa Arab. Itu orang yang Nabi duduk, ada orang ajam. Macam mana dia boleh mengajarkan kepada Nabi wahyu dalam bahasa Arab yang indah, sementara orang itu bahasanya bukan bahasa Arab. Tuduhan pun menjadi senjata makan tuan. Tapi mereka tak mau percaya. Yang penting lempar saja dulu untuk menuduh kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal ladzina la yu'minuna bi ayatillahi la yahdihumullahu wa lahum adzabun alim, innama yaftari al-kadhiba alladzina la yu'minuna bi ayatillah wa ulaika humul kadzibun. Yang berdusta itu adalah orang-orang yang tidak beriman. Walihada ketika dikatakan, ditanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, adakah orang mukmin itu boleh tergelincir melakukan zina? Katanya ada kalanya tergelincir. Ada kalanya, adakah orang mukmin akan tergelincir minum khamar? Katanya kadang-kadang orang mukmin akan tergelincir melakukan minum khamar. Adakah orang mukmin itu berdusta? Katanya tidak, orang mukmin tidak berdusta. Ya, ini diletakkan kalimat dusta itu mustahil bagi orang yang beriman, karena ciri khas kepada orang yang beriman yang paling kuat adalah jujur. Karena kejujurannya kepada Allah menyebabkan jujurnya kepada semua makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Innama yaftaril kadhibah alladzina la yu'minuna bi ayatillah. Yang berdusta itu yang tidak beriman kepada ayatnya Allah Subhanahu wa taala. Wa ulaika humul kadhibun, dan mereka adalah orang yang pendusta. Ini ayat yang paling jelas menunjukkan betapa kejinya dusta. Bukan bermakna orang berdusta jadi kafir ya, tapi ingin memberitahukan betapa kejinya dusta, sehingga disifatkan pada ayat ini yang berdusta adalah orang yang tidak beriman. Oleh hada, kita berpegang, atau orang-orang beriman diperintahkan berpegang kepada kejujuran. Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ilal bir wa innal birra yahdi ila al jannah wa la yazalu ar-rajulu yataharra sidqa hatta yuktaba indallahi siddiqa. Hendaklah kamu bersikap jujur, karena kejujuran membawa kamu kepada kebajikan. Kebajikan membawa kamu ke surga. Seseorang itu bila melazimkan diri jujur, maka dia akan dicatat sebagai seorang siddiq, seorang yang jujur. Hati-hati kamu daripada dusta, karena dusta itu membawa kepada kefasikan, dan kefasikan membawa kamu ke neraka. Dan seseorang itu kalau membiasakan diri berdusta, maka dia dicatat sebagai pendusta. Expert dalam berdusta, tak perlu pikir. Dia putar balik lidah tuh. Apa sebabnya? Sudah mahir. Apa sebab? Dia latih untuk berdusta. Semoga Allah lindungi kita daripada dusta, dan Allah bimbing kita untuk sentiasa jujur. Amin. Allahumma amin. Jazallahu anna Sayyidana Muhammadan Muhammadan ma huwa ahlu